Diolch ni wyddio. Diolch yn y ti o ddiw am y fraint eto cael dod ger dyfron. I ni cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti i dywallt ysbryd arnom i ddod lawr ein plith. Arwain ni yn ein haddoliad. I ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Fydd i'n hoedd fy nesaf, a pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Fel y gwyddoch, i ni yn parhau fethu cymryd casgliad ar y Sul. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso i'ch gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr, gyda'ch ni droi at air Duw, llyfr yr Actau, y 5 benod, ac yn dechrau yn adnod 29. Actau penod 5, ac yn dechrau darllen yn adnod 29. Mae Ffedr a'r apostolion at ebasant ac y ddywedasant, rhaid yw ei fyddhau i Dduw yn fwy nag i ddynion. Dyw ein tadau ni a gyfododd i fyny, Iesu, yr hwn a laddasoch chwi, ac a groes hoeliasoch ar bren, hwn a ddyrchafod Dyw a'i ddeheilaw yn dywysog ac yn iachawdwr i roddi edifeirwch i Israel am y ddeiant pechodau. A'n ni ydym ei dystion ef o'r pethau hyn, a'r ysbryd glân hefyd, yr hwn a roddes Dyw i'r rhai sydd yn i fyddhau iddo ef. A phan glywsant hwy hynny, hwy a phromasant ac a ymgyngorasant am ei lladd hwynt. Eithyr yw Phariseaid a'i enw Gamaliel, doctor o'r gyfraith, parchedig gan yr holl bobl, a gyfododd i fyny yn y cyngor, ac archodd yrru'r apostolion allan dros enid fechan. Ac y ddywedodd wrthynt, ha wir o Israel, edrychwch arnoch eich hunain, pa beth yr ydych ar feder i'w wneithir am y dynion hyn. Canis o flaen y dyddiau hyn, cyfododd Theudas i fyny ac gan ddywedyd ei fod ef yn rhyw un, wrth yr hwn a glynodd rhyfedi o wir ynghylch 400, yr hwn a laddwyd a chynifer oll a i fydd hasant iddo a wasgarwyd ac a wnaed yn ddiddym. Ar ôl hwn y cyfod o Judas y Galilead yn nyddiau'r dreth ac i fe adrodd bobl lawer ar ei ôl ac yntau hefyd a ddarfu amdano a chynifer oll a i fydd hasant iddo a wasgarwyd. Ac yr awr homeddaf i chwi, ciliwch oddi wrth y dynion hyn ac y dewch iddynt o blegyd os o ddynion y mae'r cyngor hwn, neu'r weithred hon fe a ddidymir. Eithyr, os o Dduw y mae, ni ellwch chi ei ddiddymu, rhag eich cael yn ymladd yn erbyn Duw. A chytuno ag ef aw wnaethant, ac wedi iddynt alw'r apostolion atynt a'i curo, hwy archmynasant iddynt na lefarant yn enw yr Iesu, ac a'i gollyngasant ymaith. A hwy eithant allan o olwg y cyngor yn llawen, am ei cyfrif hwynt yn deilwng i ddioddef amharch o achos ei enw ef, a beinydd yn y deml, ac o di i di, ni pheidiasant a dysgu a phrygethu Iesu Grist. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Unwaith eto o Dduw, i ni yn diolch i ti am y fraint o cael dod ger dyfron ac yn dod nid trwy ein heiddiannau ni, nid trwy unrhyw ymdrech neu unrhyw enw sydd gennym, ond i ni yn dod trwy yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist yn ein lle, iddo ddod i'r byd yma ac iddo gyflawni'r gyfraith yn llwyr ein mwyn ni. Ac felly o Dduw, trwy ei heiddiannau ef, trwy ei farwolaeth ef, trwy y gwaed a dywalltodd ar y groes, i ni yn gallu dod fel dy blant, yn hyderus gan ein bod wedi derbyn y golchiad sydd yn ei waed ef. Ac felly o Dduw, fel dy blant, fel rhai sydd wedi maddau o'i pechodau, ni yn dod a'n mawl a'n deisyfiadau ger dyfron, yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am y newyddion da sydd i'w gael, yn diolch i ti am yr addewidion sydd yn dy air, yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, yn llawenhau bod modd cael heddwch mewn byd llawn trwbl, mewn byd o gythrwbl llwyr a thywyllwch ac ansicrwydd. I ni yn diolch o Dduw bod yn bosib i ni gallu profi o'r heddwch yma na wyr y byd amdano. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i drigyrhau o'r newydd wrth i mi ddod yn agos atom yma i ni brofi o dy bresenoldeb, i brofi dy fod yma yn ein plith wrth i'r byd droi cefn yn llwyr ar dy air di ac ar yr efengil, wrth i'r byd fod yn gwbl estron o dy bethau di, dim awydd o gwbl i geisio dy bethau di, ac yn hyd yn oed yn ddirmygus ac yn chwerthin am ben yr rhai sydd yn dod i geisio ac i addoli dy enw di. O Dduw, i ni yn gweddio, na fyddwn ni yn cael ein temtio i amau, na fyddwn ni'n cael ein temtio i fod yn wan ein calonau,
o Dduw. Gad i ni i wybod dy fod yma yn ein plith o Dduw, dy fod ti yn bresennol yma. Gad i ni brofi dy fod yma yn cynhesu'n calonau, yn ein helpu ni i dy addoli di. Felly o Dduw, te'r tywallt ysbryd arnom, diogela ni rhag ymosodiadau'r un drwg. I ni yn gofyn i ti o Dduw, i'n harwain ni mewn addoliad, i'n harwain ni mewn bywyd, ar gyfer yr wythnos sydd yn ein hwynebu ni, a byddwn ni'n gallu sefyll ac yn sefyll fel goleadau mewn byd o dywyllwch, a bydd yna oleuni yn dod hyd yn oed o fywydau fel ni. O Dduw, tyrd, helpa ni i fod yn rhai sydd yn dogoneddu di ac yn dy fwynhau di. Bendithia ni nawr diogelan amser, tyrd lawr ein plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni aros ar ein heistedd i wrando ar y recordiad o emyn rhif 297. Cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. 297. Am y testyn o lyfr yr actau, y 5 benod, adnod 39, actau penod 5, adnod 39. Eithir, os o Dduw yma i ni ellwch wi ei ddiddymu, rhag eich cael yn ymladd yn erbyn Duw. Nawr am ddigwyddiadau cyffroes bu yn nechrau llyfr yr actau. Carcharwyd yr apostolion, ni'n darllen hynny yn adnod 17 ac 18 ar archoffeiriad y gyfododd, a'r holl rai oedd gydag ef, yr hon yw heres i'r Sadwceaid, ac a lanwyd o gynfigem, ac a ddodasant ei dwylo ar yr apostolion, ac a'i rhoesant yn y carchar cyffredin. Mae yn ddigwyddiad brawychus, ond falle rhyw ddydd, pwy a wyr, i ni'n edrych fel bod gwledydd y byd, ac yn sicr i ni ddim yn eithriad o hynny, y mynd tuag at math yna ddyddiau eto, cyfyngu ar yr hyn i ni yn cael ei ddweud. Dim hawl i cael mater o farn, ond oedd yn gyffredin yn y dyddiau hynny. Ac fe roeson nhw i dwylo ar yr apostolion a'i taflu i'r carchar. Ond yna, os ych chi'n darllen y benod yn ei gyfanrwydd, chi'n darllen fe rhyddhawyd hwy gan angel yr arglwydd, ac yna gorchymyn nhw i fynd i bregethu yn y deml. Ac felly mae yn rhyfedd sut mae hyn yn digwydd, ond mae yna wyrth yn digwydd ac yna mae nhw yn ei fyddhau. A dyna i chi ddryswch achosodd hyn ymhlith y swyddogion, yr arweinwyr crefyddol o'r wlad. Ddim yn gwybod beth oedd wedi digwydd, sut gall hyn digwydd, yn chwilio amdanyn nhw, ond yna pan cawsant hwy
A fel ar yr apostolion yn y diwedd, dyna ymateb, adnod 27 a 28. Ac wedi ei dwy'n hwy a'i gosodasant o flaen y cyngor, a'r archoffeiriad a fynodd iddynt, gan ddywedyd, oni orchmynasom ni, gan orchymyn i chwi nad a thrawiaethach yn yr enw hwn, a gwelech chwi a lanwasoch Jerusalem a chathrawiaeth, ac yr ydych yn ewyllysio dwy'n arnom ni waed y dyn hwn. Ac felly maen nhw yn rhwystredig, yn flin, yn dydyn nhw, yn grac. Wedi gorchymyn rhain i beidio pregethu, ac yna mae'n dweud, chwi a lanwasoch Jerusalem, gyda chathrawiaeth. Dyna chi fendydd o feddwl am hynny, bod nhw wedi llenwi, y ddinas llenwi Jerusalem gyda'r athrawiaeth. Ond i chi yn gweld rhagrydd fan hyn ymhlith gelynion Iesu Grist. I ni gweld fan hyn bod nhw'n cwyno am gyhyddiad yn ei herbyn o eogrwydd o dywallt gwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac yr ydych, mae'n dweud ar ddiwedd arno 28, ac yr ydych yn ewyllysio dwy'n arnom ni waed y dyn hwn. I chi'n cyhyddo ni o ladd un dieog, i chi'n trial wneud mas ein bod ni'n bobl drwg a'r rhoed i waed ar ein dwylo ni. Ac eto, tra roedden nhw'n ei groeshoelio fe, dyma beth o'n nhw'n gweiddi, darllenwch Matthew 27 a 25, a'r holl bobl atebodd ac yddywedodd, bydded ei waed ef arnom ni ac ar ein plant. Dyna beth oedd y gelynion yn dweud bryd hynny, pan o'n nhw'n croeshoelio'r Iesu, bydded gwaed hwn, o'n nhw'n falch o fod yn rhan o groeshoeliad yr Iesu. Gymaint oedd ei cysineb tuag ato, yr oedden nhw'n falch o ddweud, bydded ei waed ef arno ni, a mwy na hynny, gadewch chi'n plant ni fod yn atebol hefyd. Gadewch chi'n plant ni cael y clod o fod wedi lladd yr Iesu hefyd. A newn ni gyd fod yn rhan o'r peth. Ac eto gyd fan hyn nawr, yma nhw'n dweud, ni chi'n gyhyddo ni o fod yn eog o dywall i waedef. Nid bai ni yw e. Mae yna rhyw ragrydd llwyr yn does na yn y byd. I chi'n ei weld trwy'r amser. Mae un eillaf neu'r llall. Ac yn aml dwi ddim yn gwneud synwyr. Ond bob tro mae'n dod nôl i hyn, nad oes yna le i'r arglwydd Iesu Grist nac i'r efengil. Ac maen nhw'n ei gyhyddo, yn dydyn nhw, ni wedi darllen y geiriau mae chwi a lanwasoch Jerusalem a chathrawiaeth. Maen nhw'n cyhyddo yr apostolion o ymyrryd yn heddwch y ddinas. Gadewch lonydd i ni. Yr oedd Jerusalem yn iawn cyn i chi ddod. I chi'n ymyrryd yn ein heddwch yr ardal. Mae eich pregethu chi'n tarddu ar y bobl ar eu cydwybod nhw. Ond nid yw hwn, falle yn debyg iawn i heddi. Falle hyd yn hyn, dyw e ddim yn digwydd ac pa mor hir fydd hynny dydyn ni ddim yn gwybod. Ond hyd yn hyn, dydyn nhw ddim yn dod ac yn gosod dwylo i taflu i'r carchar. Ond efallai y dawed dydyn ni ddim yn gwybod. Ond beth i ni yn gwybod yw fe bod yna gwyno, i ni'n ei weld yn dydyn ni bod yna gwyno. Edrychwch ar eglwysi ein gwlad ni. Yr eglwysi lle roedden nhw'n gorlifo rhai blynyddoedd yn ôl nawr yn ei ffeindio'n anodd i gadw'r drysau yn agored. Ond oedd na adeg pan yr oedd na ganu yn codi'r to ac yr oedd pobl yn addoli ac yn cyd-addoli ac yn mwynhau clywed yr efengil sanctaidd. Nid mwynhau clywed rhyw fath o bregethu moesol neu moesoldeb, dim byd felly. Oedd na gyfnod yn ein gwlad ni pan yr oedd pobl yn mwynhau clywed yr efengil yn cael ei phregethu. Ond nawr, y teimlad yw peidiwch a pregethu a tharddu ar ein heddwch ni. Peidiwch a pregethu a'n deffro ni o'n trwmgwsg. I ni'n ddigon hapus. I ni'n gweld hynny hyd yn oed yn y byd efengylaeth. Hyd yn oed yr rhai sydd yn proffesu. Os yw'r pregethu'n dechrau dod ac yn ymyrryd ar ei bywydau personol. Os oes na ddisgwyliadau yn dod, gadewch lonydd i ni'n ddigon hapus ein byd, i ni'n ddigon cyffyrddus, i ni'n ddigon bodlon yn ein crefydd hyd yn oed. Ond da chi, peidiwch chi yn hysgwyd ni, peidiwch chi yn siglo ni. Ond nid yw'n debyg iawn, mae'r byd wedi hen ddweud hynny, ac mae'r byd wedi dangos hynny trwy cadw i pellter. Dydyn nhw ddim yn dod bellach i unrhyw oedfa. Ond nid ydyn ni'n gweld hynny hyd yn oed ymhlith yr rhai sydd yn honni credu. I ni'n gweld fan hyn,
i chi'n ymyryd. Chwiel anwaswch Jerusalem a chythrawiaeth ac yr ydych yn ewyllysio. Dwi'n arnom ni waed y dyn hwn. I chi wneud i ni deimlo'n eog. I ni ddim yn cyffyrddus yn gwrando arnoch chi. I ni mynd tipyn bach yn anghysurus yn gwrando ar eich geiriau chi. Ac i ni wedi cael llon bol. Sym rhaid i ni roi lan na hyn dim mwy. Ac felly mae'r cythrwfwl yma yn dechrau cynyddu. Ond dyma ymateb Pedr. Adnod 29. A Pedr a'r apostolion ateb asant ac ydywedasant. Rhaid yw i feddhau i Dduw yn fwy nag i ddynion. Dyw ein tadau ni a gyfododd i fyny Iesu, yr hwn a laddasoch chwi, ac a groeshoeliasoch ar bren, hwn a ddyrchafodd Dyw a'i ddeheulaw, yn dywysog ac yn iachawdwr i roddi edifeirwch i Israel a maddeuant pechodau, a na ni ydym ei dystio efo'r pethau hyn. A'r ysbryd glân hefyd, yr hwn ar oddys Dyw i'r rhai sydd yn i fyddhau iddo ef. Doedden nhw ddim yn gallu gwneud dim byd arall ond bod yn ffyddlon i bregethu'r efengyl. Bod na rai yn anghysurus, bod na rai ddim yn hoffi fe, bod na rai yn dweud dydyn ni ddim yn licio'r math yma o beth, gadewch lonydd i ni, chi'n ymyrryd ar ein heddwch ni. Ond mae Pedr yn dweud rhaid yw i fyddhau i Dduw yn fwy nag i ddynion. Wel, gadewch i ni edrych ar y rhan yma'r ysgrythyr yn gyntaf. Ymateb i'r efengyl, yna'n ail cyngor synhwyrol ac yn olaf yn drydydd her hanfodol. Wel, yn gyntaf, ymateb i'r efengyl. Ond ydyw ymateb pobl i'r efengyl yn amrywio, yn allanol o leiaf. I ni'n ei weld bob dydd sut mae pobl yn ymateb i'r efengyl. A mae'n dibynnu beth yw'r sefyllfa, os mae'r gwbl di-gapel, hynny yw'r rhai sydd erioed wedi bod mewn i capel, neu o blith yr rhai sydd yn mynychu capel yn aml. Fe welwch chi amrywiaeth yn yr ymateb. Sut y mae'r rhai yn cadw pellter, neu yn dechrau aflonyddu pan fod sgwrs yn troi at bethau ysbrydol, efallai yn y gweithle, efallai yn y stryd, neu ymhlith eich teuluoedd, pan mae'r sgwrs yn dechrau mynd lawr rhyw drywydd, i chi'n gweld rhyw olwg, mae fel petai'r drysau yn dechrau cael, does dim awydd i wrando, chwilio am esgus i fynd o'na, neu falle pan i chi'n gweld, falle bod yna gyfle i wahodd rhywun i rhyw gyfarfod arbennig, ac i chi'n gweld ambell i aelod, falle'n codi fyny ac yn mynd allan, neu paned o de neu rhywbeth. Chi'n gweld yr ymateb, mae'n amrywiol yn dweud, o berson i berson. Rhai yn ofnus o ddylanwad gwir Gristnogion, falle rhai'n dweud celwydd amdanyn nhw, yn trial dod ag enw drwg iddyn nhw. Eraill yn dweud cadwch draw o rhai fel yna. Maen nhw'n beryglus. Pob math o bethau'n cael ei ddweud pan mae'r efengyl yn dod yn agos at rai. 2 Corinthiaid 2:16. I'r naill yr ydym yn arogl marwolaeth i farwolaeth ac i'r lleill yn arogl bywyd i fywyd. A phwy sydd ddigonol i'r pethau hyn. Ond ydyw hwnna'n wir. Mae yna rhyw effaith mae yr efengyl a'r Cristion diwiol hynny yw yn ei gael ar bobl. Mae yna rai yn ymateb mewn un ffordd ag eraill mewn ffordd arall. I ni'n ei weld yn yr rhan yma'r ysgrythyr yn y llyfr yr actau. Os ych chi'n edrych ar rai penodau ynghynt, actau yr ail benod adnod 37, dyma i chi ymateb i'r efengyl. Hwythau wedi clywed hyn a ddwy sbigwyd yn ei calon, ac a ddywedasod wrth Pedr a'r apostolion eraill, ha wir frodyr, beth a wnawn ni. Mae rhain yn ymateb. Bydde fe'n neis cael ymateb felly o'n i bydde. Bydde fe'n neis cael rhai yn dod i gyfarfod, ac yn ar ôl dod yn ymateb, beth a wnawn ni. Yn ymateb i'r neges sydd yn cael ei gyhoeddi, ond dyna chi wahaniaeth nawr, chi'n gweld ymateb gwbl wahanol. Maen nhw eto wedi cael ei dwysbigo, ond mewn modd gwahanol, adnod 33 o'r benod yma'r 5 benod o lyfr yr actau. A phan glywsant hwy hynny, hwy a ffromasant, ac a ymgyngorasant am ei lladd hwynt. A felly ni'n gweld fan hyn ffromasant, dyna chi air, wedi gwylltio yn llwyr. Yr arweinyddion crefyddol, yr Sanhedrin, yr oeddent wedi llwyr wylltio, cymaint felly yn fodlon dechrau meddwl am sut allan nhw i lladd nhw.
Ond dyma beth mae'r Efengyl yn ei wneud. Mae'n corddi enaid. Pan daw pobl o dan cliw yr Efengyl gellir gweld ymatebion amrywiol i rai yn gallu eistedd am flynyddoedd o dan bregethu ffyddlon. Ac i ni wedi gweld hyn sawl tro, mae'n codi dychryn. Mae'r un yma'n codi fwy o ddychryn arna un ag unrhyw beth. Bod na rai yn gallu bod yn yr oedfa am ddegawdau ac yn ddigon bodlon ei byd, yn ddigon hapus ei byd. Ac eto i gyd, ddim wir wedi ymateb i'r Efengyl. Ac i chi meddwl, ydyn nhw wedi cofleidio? Falle wedi cofleidio i raddau, ond falle ddim yn llwyr. Ac mae yna ryw ymateb wedi bod yna erioed efallai. Yn hapus i eistedd a bod yn rhan o'r eglwys, ond yna daw dydd pan fod realiti'r neges yn gwawrio, yn dechrau sylweddoli beth mae'r pregethwr yn ei bregethu. Efallai wedi breuddwydio neu cysgu trwy sawl pregeth, efallai ddim wedi dod wyneb yn wyneb a her yr Efengyl o'r blaen, ond yna mae realiti'r neges yn gwawrio ac nawr yn dechrau meddwl fod y pregethwr wedi newid. Dwi'n aml yn meddwl, dwi ddim yn hoffi gwrando ar recordiad o breget. Dwi wedi bregethu, dwi'n casau gwneud hynny. Os dwi'n clywed fy llais, fe fyddai yn diflannu'r stafell yn reit gloi. Ond petai gen i'r hyder i weld faint mae'r neges wedi newid ers 20 mlynedd, 30 mlynedd. Dyna beth licen i wybod. Falle bydd rhywun yn gallu dweud wrthai. Falle byddwn nhw'n dweud, a gobeithio ddim, mae'r neges wedi newid, gobeithio ddim. Gobeithio bod y bwrdwn ddim wedi newid. Gobeithio bod y neges sy'n cael ei chyhoeddi ddim wedi newid. Ond dyma'r cyhuddiad mor aml gan yr rhai sydd yn dod o sil i sil ac efallai yn dechrau dweud, wel, mae'r pregethwr wedi newid. Mae'n codi lais tipyn bach mwy. Mae'n edrych mwy arna fi pan mae'n pregethu, mae'n pigo arna fi. Ac falle bod yna rhywbeth wedi cael ei ddweud sydd wedi ei dwysbigo nhw ac yn ei corddi nhw. Ac nawr i ni'n dechrau gweld y ffromasant yma. Dyn nhw ddim yn licio fe. Dyn nhw ddim yn hoffi'r neges. Falle'n cyhuddo'r pregethwr o fod yn llym, yn gul, yn galed, yn ddi-deimlad, yn ddi-sensitif. Allen ni fynd ymlaen gydag ansoddeiriau diri o'r cyhuddiadau sydd yn cael ei rhoi. Ac yn dweud, dim fel hyn oedd yn arfer pregethu, mae pethau wedi newid. Mae yna rhywbeth wedi newid, mae'r pwyslais wedi newid. Yn chyn pen dim. Mae pethau'n dechrau troi. Y derbyniad a fi am flynyddoedd yn dechrau pylu. Ac mae'n dechrau newid nawr i atgasedd. A falle hwy a ffromasant. Mae hwnna wedi digwydd yn dod. I ni gallu tystio i hynny. I ni wedi weld degau os nad cannoedd o weithiau dros y degawdau. Ac mae hwn yn cael ei ddangos ar y cychwyn, falle colli ambell i gwrdd. Falle beth i ni wedi gweld hyn yn aml yn dydyn ni. Falle mynd i ffwrdd ar wyliau yn fwy aml. Ond ydy hwnna'n broblem, gwyliau, ac efallai nawr fwy nag unrhyw adeg arall ni wedi cael ein hamddi fadu. Mae wedi bod yn ofnadw, ond dwi, sa ni wedi cael gwyliau? A mae'r rhaid cael gwyliau? Ac felly mae'r rhaid i ni fynd i ffwrdd ar ein gwyliau, ac felly mae'r rhaid mynd, ac i ni'n gweld mae'n cynyddu fwy, ac felly mae'n digwydd yn amlach. Cyfrifoldebau falle yn peri bod nhw'n cadw i ffwrdd. Blaenoriaethau'r gwaith yn cynyddu ac efallai'n gosod gwaith yn fwy pwysig. Rhaid i fi fod yn ffres ar gyfer bore di llun. Rhaid i fi fod ar fy ngorau, achos maen nhw'n talu fy nghyflog i. Rhaid i fi fod ar fy ngorau ar gyfer bore di llun, ac felly rhaid i fi fod yn ofalus ar y sil ac ar y disadw. Mae'r rhaid i fi bwyllo yn ystod yr wythnos, ac felly dyna beth ni'n gweld. Ni'n weld yn do cannoedd o weithiau. Ac yna, dwi'n mynd cymryd blwyddyn fel arfer, dwi'n mynd cymryd hwnni o gwbl, achos beth sydd yn digwydd yw, mae'r newid wedi digwydd, na'r pwy sydd ar fai. Dyna beth sy'n rhaid gofyn, a'r neges sydd wedi newid, a'r pregethwr sydd wedi newid. Falle tawe, ac os hynny gwaen ni os ydy'r neges wedi newid, ac os ydy'r pregethwr wedi newid pwyslais. Ac fe fydd hwnnw yn atebol yn nifer arglwydd, yn sicr i chi fe fydd atebolrwydd. Ond gai roi'r her yma, efallai mae chi sydd ar fai.
Efallai rhai oedd yma eu bod nhw ar fai. Yr rhai sydd wedi hen fynd i'r byd. Eu bod nhw ar fai ac fi fyddan nhw, ni'n gweld hynny yn y darn yma. Ond mae wedi digwydd mor hwydd. Mae wedi digwydd mor gyflym. Wrth fi baratoi hyn, oedd yn brofiad trist iawn wrth feddwl. A dwi'n cael y teimlad yma yn aml, y feddylfryd yma yn aml, pan dwi'n meddwl am Casell Caernarfon neu rhywbeth. Pan i chi'n gweld dwi'n meddwl, dychmygwch chi beth ni'n gallu cael darlun. A bod ni'n ei weld o'n blaen ni, o pwy oedd yn sefyll o flaen muriau Casell Caernarfon wythnos diwetha. Ac yna blwyddyn i wythnos diwetha. Yna degawd, hanner canrif, 200 mlynedd, 300 mlynedd, 500 mlynedd, 800 mlynedd yn ôl. Pan gafodd ei adeiladu gan Edward y cyntaf. A trigolion Caernarfon ar hyd y ddinas, y dref. Ac yn gweld be mae hwn yn neud, Llywelyn wedi cael ei lad, ac yna mae'r castell enfawr yma wedi cael ei adeiladu. Ac o'n i'n meddwl, dychmygwch chi gweld byddwch chi'n gweld pethau gwahanol nawr, byddwch chi'n gweld siopwyr a phlant yn bita hufen ia, ond 800 mlynedd yn ôl, milwyr, a'i cleddyfau, a'i gwaywffyn, a bwa saith. Ac yna nes i feddwl, beth am gapel? Beth am yr adeilad yma? Neu'r capeli ni wedi bod yn rhan ohonynt. Petawn ni'n gallu gweld un oedd yn eistedd draw fyna, un oedd yn eistedd fyna, un oedd yn eistedd fyna, un oedd yn eistedd fyna, un fan hyn, 5 mlynedd yn ôl, 10 mlynedd yn ôl, dros y blynyddoedd, o'r holl rai sydd wedi bod yma. Aelodau o'n teuluoedd i pob rai, pob math o bobl wedi bod yma, a petawn ni'n gallu cael golwg nawr ar y cyfan. Dyna chi nifer, dyna chi gynulleidfa, fydda fe i ddechrau gyda ge. Ac yna gofyn pam nad ydynt yma bellach. Am dristwch, am ddarlun. I un, efallai, bydden nhw'n dweud hyn, yn eistedd yna, sawl blwyddyn yn gwrando ar y neges ac yna'n dweud roedd y byd yn ormod. Dwi eisiau gallu chwarae chwaraeon ar y sul. Dwi eisiau gallu mynd allan gyda fy ffrindiau ar y sul. Sa eisiau neb i fyny fy mod i'n dod i tair oedfa ar y sul. Tair awr o fy 94. I ddod i oedfa. Ac yna'r cyfle cyntaf yn dod yn mynd. Cyfeillion. Nifer yn dweud mae gen i ffrindiau a does dim un o'n nhw'n mynd i gapel ac maen nhw'n meddwl bod yn beth od fy mod i'n mynd i gapel ac felly beth sy'n digwydd maen nhw'n dechrau trefnu mynd gyda nhw mynd ar wyliau i ddechrau gyda yna mynd i ffwrdd am benwythnos ac yna cyn i ni sylweddoli nawr maen nhw'n dweud na dwi ddim yn dod mwyach ar y sul dwi'n teimlo'n rhoi grithiwr dwi'n teimlo'n anghysurus dwi'n teimlo bod chi'n pregethu yn ferbyn i drwy'r amser ac felly dwi'n mynd i'r byd achos dyna lle dwi'n teimlo'n gyffyrddus dyna lle dwi'n teimlo'n gysurus. Ond nid dyna'r ymateb i'r efengil mor aml. Allen ni roi her i chi i ddadlau yn erbyn hynny, achos dyna beth dwi wedi weld. Ond mewn amrywiol ffyrdd, mae'r rhai yn fwy eithafol nag eraill. Mae'r rhai gyda esgusodion llai amlwg nag eraill, ond yr un yw'r bwrdwn, mae yna ymateb felly i'r efengil, ond oes, fan hyn yr oedden nhw wedi ffromasant, mae'n dweud fan hyn. Roedden nhw wedi gwylltio, doedden nhw ddim yn gyffyrddus gyda'r pregethu. Mi eisiau chi tywelu lawr tipyn bach. Mi eisiau chi arafu lawr. Mi eisiau chi newid y pwyslais. Ond nid yna yn aml beth sy'n digwydd. Wel, yn ail felly, cyngor synhwyrol. Gwrandewch ar y cyngor. Dyna chi ddarlun o sefyllfa. Mae'n sefyllfa brawychus yn diwedd. Yr apostolion o flaen arweinwyr. Ac roedden nhw allan am eu gwaed nhw, yn gwybod unrhyw eiliad gallen nhw fod wedi cael eu lladd. Ond dyma chi gyngor, adnod 34 a 35, eithir rhyw phariseiad, a'i enw Gamaliel, doctor o'r gyfraith parchedig, gan yr holl bobl, a gyfododd i fyny yn y cyngor, ac archodd yrru'r apostolion allan dros enid fechan. So, be mae'n dweud wrthyn nhw, ewch chi allan. Mwyn i fi cael siarad gyda'r cyngor. Dwi ddim eisiau siarad gyda'r cyngor o'ch flaen chi. Ni eisiau cael trafodaeth synhwyrol fan hyn. Adnod 35. Ac a ddywedodd wrthynt, ha wir o Israel, edrychwch arnoch eich hunan. Pa beth yr ydych ar fedr i'w neithir am y dynion hyn. Dyna chi gyngor. Mae'n gyngor synhwyrol, ond diwe.
bod e'n Phariseaidd, mae dal yn bosib ond i bobl i roi cyngor, hyd yn oed lle nad ydyn nhw yn yr iawn yn ei safle ysbrydol. Yr oedd yn un o Phariseaidd, ond yr oedd yn rhoi'r cyngor hynod o ddoeth, achos yr oedd yn ôl pob sôn yn ŵr gofalus, goddefgar y doedd, fel personoliaeth. Nid oedd yn un oedd yn ymateb yn fyrbwyll. Doedd e ddim yn gwylltio, doedd e ddim yn ymateb yn sydyn, oedd e'n pwyllo, roedd e'n meddwl am yr holl ddarlun. Ac yr oedd yn fawr ei barch ymhlith aelodau'r cyngor y Sanhedrin am gyngor doeth. Edrychwch arnoch eich hunain. Ystyriwch yr hyn yr ydych yn ei wneud. Peidiwch a chaniatáu i'ch emosiwn redig yn wyllt. O byddech chi yma heddi yn gwneud yr un peth, ond nid yna'r cyngor i ni'n dymuno i'r rhoed, yn hytrach na chwilio am gyfiawnhad dros gweithredoedd. Ond nid yna beth mae'r byd yn ei wneud, yn chwilio am ryw gyfiawnhad dros ei bywydau, dros ei pechodau, dros ei gweithredoedd. Yn lle chwilio am resymau gyhuddo eraill, ond nid yna beth mae'r byd yn ei wneud, yn chwilio am reswm pam ei bod nhw'n gwneud rhai pethau ac yn eu cyhuddo nhw, yn hytrach na phwynt o bys at y pregethwr hyd yn oed a chyhuddo o fod yn eithafol, byddech chi'n edrych arnoch eich hunan. Dyna beth mae Gamaliel yn dweud, efallai ddim wedi deall yn llawn beth mae'n ei ddweud, ond mae'n ei pwyllo nhw. Ac yn ni'n defnyddio'r cyngor yna i chi heddi sy'n gwrando, neu efallai ar y we. Byddech chi yn edrych arnoch eich hunan fel sefyll o flaen drych ysbrydol. Ond hyd yn oed wrth wneud hyn, ond nid yw'n wir, nid oes modd i ddyn pechadurus wneud hyn yn iawn, heb ragfarn bersonol. Dyma'r broblem, a mae e'n broblem, i ni'n gwybod hynny, ond dyma dirgelwch yr efengil. Y cyngor byddwn ni'n dweud wrth chi edrychwch arnoch eich hunan, ond i ni'n gwybod, wrth i chi edrych arnoch eich hunan, bydd ddim yn ei lot o wahaniaeth, achos fyddwch chi'n rhagfarnllyd yn y ffordd i chi'n meddwl. Ond galwch ar yr ysbryd glân. Dwedwch y weddi yma, Dduw graslon, agor llygaid fy enaid i weld fy mhechod, i weld fy angen am Grist, agor fy llygaid. Dyna chi her, dyna chi gyngor. Edrychwch arnoch eich hunan a gofynnwch i'r arglwydd, Dduw, helpa fi i fy ngweld fy hun am yr hyn ydw i. Dangosa i mi fy mhechod, sut yr wyf yn dy olwg di am gyngor doeth. O byddai un o leiaf yn ymateb i'r cyngor yma. Byddech chi'n gweddio'r weddi yma. Dyna'n dymuniad ni, dyna be fydde wedi bod yn hyfryd. Dros y blynyddoedd diwetha, petai rhai wedi gweddio'r weddi yma, o'i celonau nhw, dyna wahaniaeth bydde wedi bod, efallai bydden nhw dal yma. Petai nhw wedi gweddio'r weddi, dangos i mi fi fy hun. Dangos i mi beth ydw i wir fel, dangos i mi fy mhechod, dangos i mi a ydw i wir yn blentyn i ti. Am ddadl doeth defnyddiodd pam ni ddylsant ddelio yn anffafriol ar apostolion. Adnodau 36 a 37, mae e'n dod â dadl o'i plaid nhw. Canes o flaen y dyddiau hyn cyfododd Theudas i fyny gan ddywedyd ei fod ef yn rhyw un, wrth yr hwn y glynodd rhifedi o wir, ynghylch 400, yr hwn a laddwyd, a chynifer oll ai fydd hasant iddo a wasgarwyd ac a wnaed yn ddiddym. Ar ôl hwn y cyfododd Judas y Galilead yn yddio'r dreth, ac efe a drodd y bobl lawer ar ei ôl, ac yntau hefyd a ddarfu amdano, a chynifer oll ai fydd hasant iddo a wasgarwyd. Mae'n dweud, i ni wedi gweld hyn o'r blaen. I ni wedi gweld hyn yn digwydd dro ar ôl tro, pobl yn codi fyny, dilynwyr yn dod iddyn nhw ac yna maen nhw'n diflannu ac yna'n tywelu. Ac felly mae'n cynghori nhw, gadewch i ni weld beth yw'r sefyllfa fan hyn. Mae'r apostolion maen nhw'n dysgu, maen nhw'n llenwi Jerusalem gyda'i dysgeidiad nhw. Ond arhoswch i ni weld. A dyna chi resymeg, grandewch yr adnod 38. Ac yr awr hon meddaf i chwi ciliwch oddi wrth y dynion hyn. A gadewch iddynt, peidiwch â'i lladd nhw. Peidiwch â gwneud beth chi eisiau gwneud. O blegyd, os o ddynion y mae'r cyngor hwn, neu'r weithred hon, fe a ddiddymir, os o ddyn, yna fe ddaw ei ddim byd. Mae dyna chi gyngor doeth gan Phariseaiad.
Wel, gai ddweud hyn, os i chi sydd yn gwrando heddi, ystyriwch hyn, a yw'r neges yr ydych chi yn ei glywed heddi o ddyn neu o ddiw? Dyna chi gwestiwn. Rhai oedd yma trwy waith yr ysbryd glân. Dyna chi a byddwn ni'n gweddio bydd yr ysbryd glân yn ei dwysbigo nhw nawr. Siwr o fod heddi, dyna chi ddwrnod o chwaraeon heddi, digon o reswm i beidio mynd i'r capel heddi. Tennis yn y pnawn. Pêl-droed yn y nos. Dim byd gwell mae'r byd yn ei ddweud. Dyna le fydda nhw, diodydd yn barod, bwydydd yn barod, am y dydd o flaen i teledu, neu yn y clybiau neu ble bynnag fydda nhw. Ond bydd yr ysbryd glân yn dod ac yn ei dwysbigo nhw. Yn agor i llyged nhw, wneud iddyn nhw gofio ai o ddyn yw hyn, ai dyma ddamcaniaeth dyn. Ydy beth i ni'n pregethu fan hyn yn rhyw ddamcaniaeth y mae dyn wedi ddyfeisio dros y blynyddoedd, rhyw straeon rhyfedd o'r Beibl, ac yna dros y blynyddoedd, pobl yn mynd i'r capel achos bod nhw'n ofnus ac yn ofergoelus ac yn gobeithio am y gorau. Ai o ddyn yw e? Gai ofyn, efallai bydd yr ysbryd glân yn gallu peri a bydd y cwestiwn yna'n dod i rywun heddi. Falle sy'n gatre, falle ddim yn gwylio'r tennis neu'r pêl-droed. Efallai bod nhw'n gatre yn cael nap bach pnawn di Sul a'i trad i fyny. A gofyn y cwestiwn yma, ai o ddyn yw'r neges sy'n cael ei pregethu fan hyn neu o ddiw? I'r byd, mae'n edrych fel peth o ddyn yw e, achos edrychwch i ni mor fach. Does neb eisiau bod yma. I wrando, 100,000 o Gymru Cymraeg yn ein ddinas ni. Ond pethau gwell i wneud. Ond rhaid gofyn y cwestiwn, ai o ddyn yw e? Neu ai o ddiw? Wel, i orffen, gai edrych ar y pwynt olaf, her hanfodol. Dyma chi, her hanfodol adnod 39. Ac mae e'n adnod brawychus. Ac i feddwl bod Phariseiad wedi ddweud eithir os o ddiw y mai, ni ellwch chwi ei ddiddymu, rhag eich cael yn ymladd yn erbyn Duw. Nawr fi'n gwybod falle bod y cyd-destun chydig bach yn wahanol fan hyn. Ond am gymryd y geiriau. Yn sicr mae'r geiriau yma'n gyngor ac yn her i'r sawl sydd yn gwrthwynebu'r Efengyl. Yn sicr, yr oedd yn her i'r cyngor, i'r Sanhedrin. I chi ar fi'n gwneud drwg mawr i'r dynion yma. Ond os o ddiw yma'r neges maen nhw'n ei bregethu, fe fyddwch chi'n ymladd yn erbyn Duw. A gwai chi am wneud hynny. Y credwch y gallwch dywelu'r Efengyl, mai dyna be chi moyn, nid oes modd diddymu yr hyn sydd o ddiw. Fedrwch chi modd ymladd yn erbyn Duw. Mai efallai'n sefyllfa ni yn ein gwlad ni yng Nghymru heddi, mai gwan ydym i bob ymddangosiad. Fe ddwedodd John Knox yn yr 11th ganrif ar 15 gyda Duw y mae dyn wastad yn y mwyafrif. Mae'n meddwl am ymladd yn erbyn Duw. Peth ffôl, peth gwirion yw e. Ni fyddant yn llwyddo. Bod yn edrych bod nhw wedi llwyddo, bod ni'n edrych yn wan. Ond nid yw e'n cael londyd i ni heddi, ond hefyd yn her, ystyriwch yr hyn yr ydych yn ei wneud, drwy beidio dod at yr arglwydd Iesu Grist, drwy beidio credu ynddo, drwy beidio rhoi gwrandawiad, yr hyn a wnewch yw ei wrthod. Dyna beth yw e, dyna beth i chi'n neud go iawn. Dyna chi gynnull lleidfa oedd yma dros y blynyddoedd, 10 mlynedd yn ôl, dyna chi rai oedd yma, ond efallai bod yr Efengyl yn ei dwysbigo nhw ac wedi gwylltio nhw. Be maen nhw wedi wneud yw gwrthod Duw, trwy beidio rhoi gwrandawiad, yr hyn am newch yw ei wrthod e. Nid oes fath beth ac eistedd ar y clawdd hyd yn oed, nag oes. Does dim modd dweud nad ydych naill ochr neu'r llall. Dyw e ddim yn bosib, ond nid yw rhai yn meddwl hynny. Yr ydych unau yn ei gofleidio neu yr ydych yn ei wrthod. A drwy wneud dim, yr ydych chi yn ei wrthod. Dyna beth i chi'n ei wneud, yr ydych yn barod ar y llwybr llydan sydd yn arwain at ddistriw. Ac wrth wneud dim, i chi'n aros ar y llwybr llydan sydd yn arwain at ddistriw. Ac felly ystyriwch hyn, os yw yr hyn a bregethon ni o Dduw. Mae'n codi dychryn arnoch chi'n diwedd.
O na fydd yr ysbryd glân yn dwys bigo'r rhai heddi sydd ddim hyd yn oed yn agos i wrando'r gair yr efengil. Ond lle bynnag yma nhw, os yw o Dduw ac 'y ni'n credu fod yn dydyn ni. Os yw ein safiad ni yma o sul i sul o Dduw, ystyriwch yr hyn yr ydych yn euog ohono. Wrthod, wrth droi cefn, wrth benderfynu peidio gwneud dim, yr ydych chi'n gwrthwynebu Duw, yr ydych chi'n ymladd yn erbyn Duw. Mae'r gorchymyn yng ngair Duw yn ddigon clir, darllenwch gair Duw o'r dechrau i'r diwedd. Y gorchymyn yng ngair Duw yw i chi edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r gorchymyn. Fe gorchmynir chi gredu iddo ddelio a'ch pechod. Dyna be mae'r gair yn ei ddweud. Mae yna orchymyn i chi gredu Iesu Grist ddod i ddelio gyda'ch pechod ac iddo wneud hynny. Fe gadwodd e'r gyfraith yn eich lle, ond fe dywallodd ei waed yn eich lle. Dyna be nath Iesu Grist. Dyna be chi wedi cael eich gorchymyn i gredu. Ei bod Iesu Grist wedi dod, gafodd ei eni, fe gafodd ei fagu yn blentyn bach, ac yna fe dyfodd ei fyny, ac yna dath y dyddiau hynny o weinidogaeth, a trwy gydol o'r enedigedd hyd o weinidogaeth. Fe gadwodd e'r gyfraith yn llwyr fel babi bach, fel plentyn. Fe gadwodd e'r gyfraith yn llwyr, ac yna fel dyn, ac yna yn ei athrawiaeth. Ac yn ei fywyd fe fodlonodd e gofynion y tad. Ac roedd rhaid iddo wneud hyn. Roedd rhaid cael un i'n cynrychioli ni. A dyma beth chi wedi cael eich galw arno i gredu fod Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith i chi. Ac yn ar y groes iddo gymryd y gosb. Fe roes ei ddwylo pur ar led. Fel y gall gymryd eich cosb ar y groes yn eich lle. O na fyddech chi yn gwrando, yn ystyried, yn edrych arnoch eich hunan. O, byddech chi, na fyddech chi yn ei wrthod mwyach, na fyddech chi yn ei yrru ffwrdd, o na fyddech chi yn parhau yn eich cyfiawnhau o'ch bodolrwydd a'ch angrediniaeth, a byddech chi'n dod at Gris a chyffesu eich gwrthryfel. Dyna beth ni'n gweddio amdano. Byddech chi'n dod a droed y groes a phwyso yn llwyr ar haeddiannau Iesu Grist. I wneud unrhyw beth arall i'w gwrthod Duw. Wneud yw na'n wir. I wneud unrhyw benderfyniad arall, bob un oedfa, dyna chi droion. Sawl oedfa sydd wedi bod lle mae'r di-gred wedi bod ynddi, ac wedi gwrando ar y pregethu, ac wedi gwrthod credu, wedi gwrthod edifarhau, ac wedi parhau yn y byd. Ac rhai bellach wedi bod yn y byd ers blynyddoedd. Ond mae'n codi dychrynnydd os o Dduw y mae. Ac i ni'n credu fod yn dydyn ni. Os o Dduw y mae, ni ellwch wi ei ddiddymu rhag eich cael yn ymladd yn erbyn Duw. Mae yna sawl ffordd allech chi edrych ar hyn, ond hoffwn ni ddefnyddio fe fel her i'r rhai sydd yn ymladd yn erbyn Duw. Os o Dduw yw'r neges yma, yna trwy wrthod yr hyn i chi wneud yw ymladd yn erbyn Duw. Ac yma hwnna'n sefyllfa triennus, brawychus. Achos os parhau i wneud hynny, y byddwch chi, fe fydd Duw yn fuddigol, fe fydd yn eich dod â chi yn atebol, fe fydd na gosb, fe fydd hynny hi tragwyddoldeb. Dyna be mae gair yn dweud. Fe fydd na atebolrwydd, ac fe fydd na farn. Os ych chi'n ymladd yn erbyn Duw, os ych chi'n penderfynu gwneud dim, i'ch chi'n ymladd yn erbyn Duw, y byddech chi yn dod, y byddech chi'n gweddio ac yn derbyn y cyngor, edrychwch arnoch eich hunan, ystyriwch yr hyn i'ch chi'n ei wneud. Tra fod cyfle galwch arno, dewch yn agos, ceisiwch tra i fod yn agos. Either os o Dduw yma i ni ellwch chi ei ddyddymu, rhag eich cael yn ymladd yn erbyn Duw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, i ni yn diolch i ti am her, a'r rhybuddion sydd, a'r cyngor sydd yno. Ac o Dduw, i ni'n gweddio y bydd yr sawl sydd wedi hen troi cefn ac wedi codi dyrnau ac yn ymladd yn erbyn Duw ac yn honni mai o ddyn yw'r hyn i ni'n ei bregethu. O Dduw, hyd yn oed heddi, hyd yn oed y prynhawn yma, y bydd ysbryd i ar waith, yn agor llygaid y deillion iddynt weld i pechod a'i hangen am waredwr. O, tyrd gweithio yn rymus yn ein plith. Tywallt y lan ysbryd arno. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gyda'ch ni orffen ein gwasanaeth drwy aros ar ein hystedd i wrando recordiad o emyn rhif 563
Arglwydd arwain trwy'r anialwch fi bererin gwael eiwydd. 563.
nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.